Yes, all right. It's Ankole Media. I think this I am a sober Sparks and one savage on it. Yes, nomanya tinkusharaga ku blogging about politics, konka point ei politics eri kumeetinga na music imba nyine okwijaho. Eki ninkiyirira nkai over the weekend, kuno omuri Mbarara tube twinemu show ya David Rutaro yaba yese Nalongo concert, and then on that very concert abase kuba nagambaho words eziresire controversial reactions omu bantu, most especially political parties. Nyenda ngu obanze orebe aka clip akutwaza kuplayingira aha, then namara kugambira ekyo gine kibiireho. Nze siri politician, saagala byabufuzi mu my life, so saagala muntu ayawula bantu nga bantu, oba wa party ki, oba wa party ki, oba wa party ki, ffe tuli bantu. Kurugirira okuwara aka clip ako, mu kaclip nagira ngu takwikirizangana n'omuntu orikwahura abantu on grounds of politics. Hati kuna nindeeba aba bloggers ba NUP kagambire political parties, katagambiremu anything like to do with, no, with either NUP ninga shi kibiina ki ninga shi kibiina ki. Aho niho ndikwizira point ya music. Mureke kutusisira endongo wacenga. Music is music itself, na politics n'ekindi kintu, ebintu bikwatagana. In fact, tihineho music yarakwatagaine naki na politics. These are two different fields. Just nabwo ogira ngu imwe nk'abantu maybe kugira ngu no supporting ekibiina eki, iwenda kugira ngu buri omwe nagira ki na supporting ekyo. Some of us ebintu itwe tukugira ki, we don't mind about oba ori wa kibiina eki, ori wa kibiina eki. Itwe politics kasutama kare, sort of titukumanya oba oryoha oba oryoha. Itwe politics tukwenda kumanya, so mureke kutusisira endongo. If at all waba ori okwo orikuteekateeka kugira ngu buri muntu aine okuza side yawe, that is wrong. And as a political party, mwaba muri political party yanyu, mwaba mwine ekibiina kimukuhagira, you must be ready for what, for people abatarikirizangane nimwe, because tukahagira kibiina kimwe. That is the fact. Konka aba NUP most especially, abakuba you are the ones abari going making rounds. Remember, aka naka clip waka kakaplayinga je, aka clip nikatwara 12 seconds. 12 seconds ziriyo nizibagambisa ebigambo eki nakiri, eki nakiri. And ndigo ndeba some people, someone arikubuuza ngu David Rutaro, this was, I'm sorry to mention her name, Babi Kyagulanyi yabasa kubona gagira ngu David Rutaro agaruke yaza hano oruyimba rwa mubbi bubbi, ariku like he was throwing at him, arikugira ngu maybe niwe mwibi. And I was like, David Rutaro ayibire ki? Because mwa muri mu struggles zanyu, some of us tukakuwa kare bya politics yanyu twenda kugira ki, twenda kumanya. So if atori wano mangu politics nicyo cyorumu, hariho abantu abazire ki abakwowere right. Mwangire kwikiza kugira ngu kuruga obu Alien Skin, kuruga omutandika battle zanyu na Alien Skin, mukazakatengwa. That is the fact. Mwataka kutusisira endongo. Remember, Alien Skin nkabagamba ekintu kugira ngu imwe mwenka muri mwetanyagura tumukukimanya. How sure are you kugira ngu omubahagizi aba David Rutaro tarimwe aba NUP? Kandi there are some people arikubasa kuprioritizinga David Rutaro kusinga NUP. Ekyo nokimanya. Nomanya ngu kuruga omutandika kuharangatana na Alien Skin, muka splitting up your audiences, washanga ngu hari abantu akugira ngu hati kumurembye mwatandika ebi struggles byanyu nagira ki narugamu. Eki nkibatwara nkai anytime soon mwagumiza muno muza kuharangatana n'abeshongozi mukugira ngu buri omwe aine kuza side yanyu, and which can't be. Tiine tiine because tujja ngu buri omwe ari omu bimurumu. Some people biine ebyokukora, abantu abamwe bari busy. Ate omuntu yarugayo akagira ngu nyowe tinkwenda kuza omu politics zanyu, kiine buzibu kyekyo? Because I personally ebye politics yanyu mugire ki mubisigaze. Wano mangu ori omu politics, watu turi omu concert, ntu turi omu ndongo. So aba bloggers abariko bagamba ebi batakumanya, this happened in Mbarara, mbe muri Kampala. So reka kutungika ebigambo, itwe kibiire kunuya. It started right from here. Imwe abantu mwena bari okwe, most especially amukweta ngo ba foot soldiers, mbe muri ba foot soldiers, but these things ekyo kyakigambiri akigambira kwenda kubringinga abantu together. Hati ekyo kiine buzibu ki na politics zanyu? Ninga David Rutaro aine buzibu ki na nekimukugezaho kugira ki? Because if you are trying to assume power, David Rutaro tiine hakwizira. Ago go nigo mazima gari ki. Mureke kutusisira endongo mukuteeka mu politics zanyu, mureke kutusisira music. Hariho politics, hariho music, ege ebintu biri different. Mureke kuza kuteekamu kasasiro zanyu. Obujuzi nikyo kyokureeba nimuharangatana Eddy Kenzo, thinking that ngu Eddy Kenzo aine okuza side yanyu. Who told you? Oba ari aha side yanyu oba atari aha side yanyu, twahika omu field y'endongo naye yaba endongo. Aga amazima mukanga yagiikiriza, oba mwanga oba mwikiriza, the truth is music and politics are two different things, kandi buri kimwe kiine audience yakyo. But however much hariho eki tweta ngu ni mutual audience. Osanga omuntu orikuhagira David Rutaro is the same person orikuhagira ekibiina kyanyu. Kyakiri kisyo nkimanyisa ngu kora atandike kuteekamu that kind of thing ekyo gira ngu. Watandika kureeba nanka takwikirizangana nanka because tikimaza ngu mwena mwana mwagira NUP nituza kukunda eki orikukunda nikyo kiragye ki nikyo kindakunde. You belong to a certain political party nawe na belong to a certain political party ninga shi aine a different stand when it comes to politics. Mureke kutusiisira endongo mukuteekamu ebi politics byanyu most especially NUP. Ekintu kyagumizamu imwe mwenka nimuri because imwe muri omuri aha kugira ngu you will let down people mukuteekateeka ngu you have our mukugira ngu abantu boona bari aha side yanyu. Noteekateeka ngu ku oraruge akagamba ahari David Rutaro concert eziriyo nizigyenda omu maisho ziraagira ki tiziragyenda omu maisho. Niziza kugyenda omu maisho that is one because David Rutaro akakora music hatakaizire eki ekibiina kyanyu eki muriyo nimugamba. Astandingire for years kandi eki ekibiina kyanyu tikikamuletinga down. The same apply to Alien Skin. That very time obu mwabaire muri nimubattlinga na Alien Skin. Remember Alien Skin aineho like Fangone Forest egyo niyo nka it's not even a political party kwonka hati mwatandika kushanga ngu a political party eriyo nerwana n'omuyimbi omwe. Ekyo nikyoreka ki? You yourselves you nimbaasa kukigamba ngu you are av you mwine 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 muri muri cowards. Cowards tikiine atakujuma kwihaho imwe mwenka mutiinire because akaruru kabatiire, omuyaye akabateera akaruru since then timukagarukire nkahi? Buri muntu weena nimwenda ngu mumuteeke aha side yanyu. Ekyo tikiraabe nankani ku biriho ebyabaire okwe bibe okwe, itwe omu Western Uganda itwe nitwikiriza ninga shi itwe nka Kore Media, politics is another thing and I never blog about politics, nyowe nimbloginga aha ndongo. So if at all ku murebe muri okwe maybe noteekateeka kugira ngu eki akozire kibaire kigwire, nyowe ningira ngu eki akozire kibaire kihikire because politics tihaine ou zirikwizanira na music. Mureke kwahura abantu ahabwa stands zaanyu. Some of us tukakoowa politics titwenda kubihurira ekibikumanyisa itwe tukasigara aha ndongo. So if at all ori okwe, bloggers ba NUP mwedeho because tihaine oine time yanyu. Iwe otakateekateeka ngu okugamba because some of you noreeba omuntu aine aka page kari aho kaine 1K followers ngu ariyo nateera David Rutaro and you think you are going to let him down. You will never do. Ago nigo mazima twine eby'okukora ebintu ni bingi. Iwe waaba ori omu struggle za wanu ku orikuteekateeka ebyo tukabirugamu tihaine orikwenda kumanya oba ori omu struggle oba ori omuri ki. Itwe eki turikufaho munonga n'endongo that is one because nikyo kibaire kibeesereire David Rutaro apasingire his message wakireeba. Ku araabe haine eki agambire eki oraba ngu kikunyigize kisigare aha mutima gwawe because tokaateekateeka ngu buri omwe naaza kuza aha side yaawe. Some of us are not interested. Nup mwagumizamu eki ekintu nimuza kushatashaturamu audiences zanyu mukakirebera Alien Skin and it's coming to David Rutaro now. Mwedeko please.